Alright, welkom wada trigj. Vondoag hab wie wada een Food Review Episode. Un daut haundelt sikj om Bachelor sennen. Jo. So, dit sent onse favorite Bachelor meals or snacks. Wan wie nich Tiet haben, ooda, jo, wan wie busy sent, daut es waut wie usually wudden hastich nämen toom äten. Un dan, ekj weet nich waut Orlando jebrocht haft, dee weet nich waut ekj jebrocht hab. Un ekj woa dän siene proowen, dee woat miene proowen, un wie haben hia eene Schol, wua wie dee woaren Scores aunjäwen. Un dan to gooda Latst well wie dee seenen, wäa Numma eent es, un dan de Rest soo rauf. Jo. So, daut ieeschte Dinkj waut wie wudden testen fa es Taste. Un dan, woo leicht es daut reed to moaken? Ooda häa to kjrieen. Häa to kjrieen. Un Kost. Un dan, woo goot es daut fa die? Jo. Woo felt sikj die nu? Wan jieda Dach wurscht äten, wurscht du opp eemol met gratre Bekjsen motten kjeepen. Jo. Alright. Oba, ekj weet nich, west du aunfangen? Du hast een mea aus ekj, so. Okay, jo, dan wudd ekj kjennen aunfangen, jo. Alright, so daut ieeschte waut ekj hab es nich onbedinjt een Snack per se. Oba daut es waut ekj usually wudd no gonen, wan mie Energy fält zemorjes. So, daut es een Single Espresso Shot. Oh jo. Un waut ekj noch mol doo es, wie aus Team en Leo Fortis, wan wie zemorjes nenkomen toom schaufen, met ver 6, sent wie noch aula een bät meed. Jo. Dan moak ekj doa aula een Espresso Shot un dan hab wie een Toast. Un dan doo wie een Shot un dan go wie schaufen. Alright. So, daut es mien ieeschte Snack. Un ekj jlikj dän emma fuaz gaunz to doonen, wan dee aufjekjelt es. Dan best du scharp. Alright. Jo, nu woat uk goot. Hab wie goot Energy fa dän Rest von dän Podcast. Nu woat fein utschuwen. Oba daut ieeschte es Taste, es daut, hia woa ekj mie veleicht sea faust dreien. Es entweder de Koffe kjemt von Mexiko ooda daut es mien Guess. Yeah, that's right. Alright. Good guess. Un jo, daut fa mie, daut haft een kjlien bät soon Frucht, kjlien bät, daut es fruchtich, de Taste, un dan oba bät bitta, nich? Oba ekj jlikj dän. Okay. Jo. Yes, sir, dee kjemt von Mexiko. Dee es hia locally jeroasted. Alright. Oba jo, ekj woa dän een Score jäwen. Es eemol dan denkjen, that's met food comparing. So, jo. Oba dan en Convenience, veleicht es dee reed to moaken. Dee haft veleicht 3 Minuten. Jo. So, soo lang du eene Espresso-Maschine hast. Right. Soo leicht. Right, daut es daut Dinkj, nich? Jo. Oba wie woaren daut haben, wan du daut aula reed hast, dan daut es de Convenience, nich? So, I mean, Convenience, daut wudd ekj een 5 jäwen, daut es eent von de leichtste Dinja reed to moaken. Un de Kost? 3 to 6 Pesos. Jo. Veleicht. No, that's pretty good. Wan du nich de Maschine mau aun halen es. Jo, jo, no, daut woa wie nich. Jo. Un dan, woo goot es daut fa die? Well, wan du too sea, too väl soone drinkjst, dan, daut kaun noch een bät, Daut kaun een bät schlajcht woaren. Daut kaun noch, jo. Ekj haud de ieeschte poa Wäakj von dän Gym, ekj deed, ekj kjrieech nich fein Schlop un ekj deed noch väl Caffeine consuming. Un waut ekj aunwort, es mien linkjet Uag, unja mien Uag funk aun to twitching derch dän Dach. Un soo, doa kunn ekj seenen, ekj sull een kjlien bät cutting down on Caffeine wäajen. Jo. No, dän Trubbel haud ekj uk mol jehaut. Jo. Dan, wan eena waut aunjeit, wan eena nich fuaz aun Koffe denkjt, dan fangt eena aun to froagen, waut. Jo, waut es nu oajch, nich? Jo. Alright, dan woa ekj nu mien ieeschtet Dinkj. So, dit es nich gaunz soo aus ekj daut wudd mie daut wenschen. Ekj wudd mie jeweenlich een Dinkj Hummus kjeepen. Un een Dinkj Tortillas Chips, or Corn Tortillas Chips. Jo. Wan ekj dit selfst jemoakte Hummus, un daut es dree Mol, waut ekj daut jemoakt hab. Okay. So, daut es noch lang nich doa, wua ekj daut wudd wellen. Un dit sent bloos soone Corn Poppers. So, dee mott bloos aunducken. Okay. Un daut rikjt sikj met je no, That smells good. Rikjt sikj no een Schisnick. Oba, jo. Oba dit rikjt je no aus dän Hummus, waut ekj vom Stua kjan, though. Jo. So, daut haft aunjefongen, nu latst Mol ekj no Kanada fua. Okay. Fang ekj mie aun Hummus to kjeepen. Un nu kaun ekj nich opphieren. Daut nu jlikj ekj daut bloos sea, jo. Veleicht nich jieda Dach, oba weetst, nu woa ekj daut selfst moaken, daut dan met mie Oabeit. Oba waut haft dän seeten Taste? Es daut de Hummus ooda sent daut de Chips? Ekj jleew, daut sent de Chips. Okay. See sent de roode Luschen, daut es, ekj jleew, daut es de met jeseetet mank. Okay. Jo. That's pretty good. Convenience, well, ekj hab never Hummus jemoakt, so I'm not sure woo leicht daut es. Well, daut, weetst, doa sent soo väl Staupen, nä? Wan du de Chickpeas reed kjeepen deist, jekoakt, dan es daut nich soo väl. Ekj jleew, dan kost daut veleicht 10 Minuten. Okay. Wudd ekj daut reed haben. Oba wan du Hummus, Chickpeas west reed moaken, dan daut diat lang. Wäajens, ekj deed jeweenlich äwa Nacht oppwieekjen un dan noch fa 15 Minuten en een Pressure Cooker koaken. Okay. So. Jo, ekj wudd sajen, wan du daut, jo, wan du daut Dinkj reed kjeepen deist biem Stua, dan saj ekj. Okay. I mean, dan es daut rutnämen, Chips un daut, nä? Yeah, I'm guessing Chickpeas kaust du irjentwua kjeepen, waut doa reed sent. Jo, I'm pretty sure du kaust bloos Korn kjeepen. Okay, so daut wudd ea noch convenient sennen. Jo, ekj wudd sajen, jo. Sent doa soo väl veschiedne Ingredients mank, ooda bloos een poa, waut du mixen deist? So, dit, ekj wudd sajen, dit es een Base, Hummus? Jo, Base Hummus. So, daut haft Chickpeas, Tahini. Actually, daut es een Dinkj, ekj haud von doa metjebrocht. Okay, jo. Tahini, daut sent fiene scheene Sesame Seeds. Doa weet ekj nich, woo leicht dee wudden sennen hia to kjrieen. Amazon? Daut kaun noch, jo. Un dan eemst Zitroon, Solt, Cumin, Schisnikj. Olive Oil. Daut es aules, waut doa mank es. Okay. So, daut es nich soo väl, oba du kaust soo väl doabie doonen, du west. Right. Diene ieejne Flavors. Du motst bloos eemol weeten, von wua du kaust de Ingredients kjrieen. Jo. Okay, so based on waut ekj jehieet hab, woa ekj dan een bät Rating jäwen. Un wäajen dän Cost, I'm guessing, well, ekj weet nich, woo dia Tahini wudd sennen. Daut es nich soo dia. Okay, un Chickpeas uk nich. No. Aul daut äwaje es pretty basic. Aule Ingredients sent eena billich. So, et stalt een bät bie diene Tiet waut du aunjehst, oba wan du eemol weetst, waut to moaken, dan, jo, du rätst von 10 Minuten. Jo. That's pretty cost effective. Okay. And how good is it? Ekj jleew, noch fein, nich? Ekj jleew, daut es noch fein. Hummus nich emma noch. Daut es noch fein. Chickpeas, ekj jleew, sea huach en Protein. Un Olive Oil es sea goot fa die. Olive Oil, jo. All right, so. There we go. Okay. Dan woa ekj nu no mien tweedet gonen. Nu, ekj kaun dän Espresso Shot nich goot faulen. Jo, ekj kaun dän uk aunfangen to spieren, jo. Daut schadat aul een bät. All right, waut es daut, een Tamale? Yes, daut sent Tamales. Uff. Es noch wichtich, von wua du dee hast? Yep. Yep, ekj hab eene Städ, wua ekj dee mau kjeepen doo. Okay. Daut es een bät met Papia jespoat, oba. Yes. All right. So, daut sent Tamales de Colorado. Okay. Un daut es pretty much jieda Dach mien Freestikj. Oh, really? Jo. 3 bat 4. Ekj weet nich, woo fein daut es. Ekj doo emma aul miene food consultations äwa AI. So, ekj froag dan bloos hastich, how healthy is this for me, nich? Oh jo. Un ekj jäw bloos emma väa, ekj well bulking, nich? Ekj well oppnämen em Gym. So, dan hab ekj een kjlien bät Leverage äwa daut, dee wudd ea sajen, hey, daut es nich too schlajcht fa die. So. Jo, dan hast du väl mea leeway, nich? Jo, oba daut kjeep ekj mie von, doa bie Campo 2 Boy. Doa opp, ekj bie Portanatec. Okay. Doa bie Puesto El Amigo heet daut. So, daut es noch dicht bie mie. Soo convenient toom hastich foaren kjeepen. Dee kosten about, waut jeef ekj fa dise beid toop? Ekj jleew, dee sent 15 Peso daut Stekj veleicht. Oh jo. Jo. That's not too bad. No, this seems pretty good. Waut fa Menschen doonen veleicht ieescht een aderezos äwa? Like ketchup or something, ooda jlikj de krakjt dit bestellen? So, hast du daut noch opp de Wajch no Oabeit, ooda es daut aul, nu best aul een Stekj bie de Oabeit jewast, nä? Usually tweschen 8 un 10. Okay. So, ekj kom kjlien bät ver 6 em Gym aun. Jo. So, wan de Shift ieescht meist äwa es, ooda wan meist too moaken doonen. All right. I'm guessing wie woaren noch voll woaren, this podcast. Jo, no, I mean, ekj woa nich mea von aules fuaz voll äten. Jo. Ekj well aules schmakjen. Actually, waut, Reminds me, wie hauden en Kanada emma, aus ekj en de Jugend wia. Daut eene Event waut wie hauden, daut heet Progressive Supper. Okay. So daut wia six course meal, ooda veleicht noch mea. Un dan daut, oba jieda Famielje, jieda course wia von eene aundre Famielje jemoakt, ooda von een household. Okay. So dan deed wie de Youth en Gruppen nenn doonen. Dan must wie rom gaunz äwa countryside foaren, jieda course een bät von äten, nä? Daut es waut mie een bät reminding of that. Dan woat eena fein voll. Jo, daut jleew ekj. Jo, taste hia, ekj wudd sajen, daut schmakjt mie sea scheen. Hast du mol ea irjentwua aundasch tamales jeschmakjt? Toom daut du een bät comparing kaust? Jo, ekj wudd ea mol, ekj wudd never selfst mie fa een tamales kjeepen, oba sea foaken, dan haben wie, dee well haustich Moltiet oppakjen, dee wudd tamales brinjen. Jo, ekj wudd ea mol aul han tamales jehaut. Okay. Ekj wudd sajen, this is pretty good for me. Un convenience, sea convenient, nä? Wan du dicht bie een Wan du dicht bie een puesto wonst, dan es noch convenient, jo. Un cost, I mean, compared to some of the other foods, wudd et veleicht een kjlien bät diera sennen, nä? Oba daut es doch noch een billich things. Depends waut von du kjeepen deist. Wan du krakjt soo von Colorado kjeepen deist, daut haft beef buns, so it's pretty high in proteins, fibers, waut vitamins, minerals, oba it's schwoa to comparing to veleicht een aundret food, nich? Jo. Un dan, woo goot es daut fa die? It depends on waut diene goals sent, nä? Well, yeah, exactly. I mean, dee sent von Korn jemoakt. Right. So it's nich soo schlajcht aus Mäl. Jo. Ekj wudd sajen, in moderation. Sent nich schlajcht, oba motst een balance han. Jo. Definitely. Jo. Jo, du wurscht nich wellen too väl. Exactly. Un ekj weet, een Deel Menschen moaken dee tus uk. De tamales. So, daut wudd veleicht noch bäta schmakjen, wan dee homemade wudden sennen. So, daut es mie een bät schod, wiels dit pancake, daut es aul nich mea woam. Krakjt soo, I guess, met de tamale, nä? Got it, jo. Oba dit es nu, dit haft mien Brooda siene Fru, dee haft mie aunjewäsen. Okay. Nu ät ekj jieda Dach sent dit. So, von dän latsten Trip en Canada. Jo. Got it. So, waut dit es, daut es een Banana Oat Pancake. Ooh. So, daut haft bloos dree ingredients. So, daut haft een Ei, 3/4 Kuffel Huawajoat un eene Banaan. Daut es waut dän Deajch moakt, Tim. Jo. Okay. So, I mean, weetst, daut es sea leicht. Fa eene Persoon es daut sea leicht. Wiels ekj hab soon bät Blender Cup, nä? Jo. So daut aula aun. Noch fein schroden. Oh, dan een kjlien bät Malkj ooda Wota fa daut dan, jo. Jo. Un dan bloos noch een bät Backpulva. Dan noch een bät puffig moaken. So, actually. Un fa toppings, lot mie sajen, hast du bananas, strawberries. Es daut unjaschte peanut butter? Jo, it's so, okay. So that's homemade yogurt. So that, the yogurt actually, that's part of the dredde noch. So daut es een kjlien bät yogurt un peanuts butter doa nopp. Met een kjlien bät Iebäaren. Daut es mien topping jieda Dach. Okay. Jo. So, ekj woa die daut bloos äwajäwen. Oba nich aul daut yogurt un peanuts butter oppbruken, daut saul noch daut äwajäwen. Okay, got it. Un dan noch to go latst een kjlien bät Iebäaren äwa. Okay, so du deist yogurt, peanut butter un dan een kjlien bät Iebäaren äwa. Jo. Okay. Guessing ekj woa een bät von disen reed moaken. Ooda saul ekj dän fuaz gaunz? Jo, doo een Deel een bät un Okay. Wan jie noch fast sturen, soo aundasch proowen dan. Un dan dis yogurt, daut es bloos plain yogurt, Greek yogurt. So, dan deist du uk äwa, nich? Jo. Alright. Jo. Un daut es homemade yogurt? Jo. So, dee Weetst waut ekj von diene Snacks jlikj, es daut dee homemade sent. Jo, I mean, de yogurt, dee moakt miene Mama emma. Ekj well mie daut noch lieren. I mean, daut es nich soo schwoa, daut es bloos, ooda daut Rezept jeit leicht opptokjikjen. Jo. Daut brukt een Deel Tiet, daut brukt een Deel waut Tiet. Du brukst nich met to doonen haben, oba, un dan de Malkj, dee kjemt dan noch von miene Grootelren, so. Daut es, jo. Jo, un eenje Menschen, dee wudden veleicht noch maple syrup äwa. Dee wudden noch schonen. Oh jo, un de Iebäaren komen uk von tus. Oh. So, daut es eejentlich, dit Dinkj es meist frie. Pretty much. Jo. Well, to de brukt eena Coffee onbedinjt. Ah, see, jo, daut. Weetst waut ekj jeworden sie von dan aus ekj auleen jewont ha? Ekj haud never Tiet toom mie Äten moaken. Ekj funk aun met Meal Preps. Un mien Schedule wia soo unpredictable, jo, daut ekj lang nich emma dee wudd utäten un dan bleef een Wäakj een Deel äwa. Jo. Un soo, jo, bie däm hab ekj mie aunjewant, ekj muak mie never selfst Äten reed. Soo, waut foaken passieren deed, ekj kjrieech nich miene Calories nenn fa dän Dach. Oh, jo. Ekj funk aun auftonämen. Un soo, I'm guessing soone convenience snacks es daut dee halpen een Deel, om daut eena de, jo, wees. Jo, daut es daut jratste Dinkj, wan eene Persoon auleen wont, daut. Du motst sea oppaussen, daut dien Äten nich schlajcht woat. That's a really good mix. Ekj jleich dän Taste waut de Yogurt doabie jäwen deit. Jo, de Yogurt es met sua, nä? Met sua, jo. Jo. That is really good. Ekj wudd jieren seenen, woo hia noch veleicht een bät Honnich ooda een bät Maple Syrup wudd. Oh jo, for sure. Jo. Jo, noch mol, woo ekj Honnich, Maple Syrup hab ekj tus nich. Oba jo, daut es waut ekj von dit saj jleich. Du hast soo freedom to experimenting, nich? Dan mau dan just en de Fridge, aus du best een äwa. Un wan du soo protein conscious best, daut du west seenen, daut Protein aun to kjrieen, jo, kaust gaunz leicht een Scoop of Vanilla Protein, jo, bie dän Deech bie. Jo. Dan hast du aul easy 24 Gram Protein, right, opp een Scoop. Right. So. That's really good. Saul ekj de Preis checken? Jo, jo, oba wie haben daut. Ekj hab hia noch een. Bie mie sitt daut aun Äten, waut ons daut nich fält. No, for sure. All right, so. Daut es mol rating. Un Pancakes es een Dinkj waut schentlich leicht to moaken es. Right. Taste. Ekj fa mie, daut es ekj dee jleich. Un daut es daut schmakjen deit, I mean. Convenience. I mean, wan du de Ingredients hast. Jo, I mean, ekj wudd sajen, daut wudd mea Oabeit jäwen aus een Deel aundre Dinja. Oba jo, wan du best feine Persoon, dee kaust daut aul aun een soon Kopp nämen. Jo. Daut es uk hastich jedonen. 10, 15 Minuten hast du daut foadich, nä? Jo. Okay. Cost, I mean, daut du sajen, daut es meist homemade. Jo. Huawei un Bananen, daut es eent Dinkj waut ekj wudd mau kjeepen. Un daut es nich too dia. So, ekj jleew, wudd noch, it depends waut du doa äwa hast, nich? Peanut butter, woo wia daut veleicht een bät diera sennen? Oh, daut hab ekj vejäten. Peanut butter es met die, jo. Jo, okay. Aun daut haud ekj nich jedocht. Jo, jo, oba no, good point. Ieedbäaren, homemade or home produced. Jo. So, how good is it? Daut du die moaken deist. Reality. Ekj jleew, daut wurscht du kjennen jieda Dach easy äten, onen to worrying, nu waut ekj oppnäm. Jo, ekj jleew, of course, bloos wan du diene calories in check hoolen deist, nich? Oba jo. Jo, I mean, du wurscht nich kjennen too väl sennen äten, dan wudd, jo, jo, of course, oba no, that was pretty good. Jo, I mean, jo, daut es nu daut een Dinkj, wua ekj emma forwards nu kjikjen doo jieda Dach. Daut es emma mien Freestikj nu. Emma instead een Pannkuchen, or, sorry, Pannkuchen met Koffe. Dan hab ekj een Koffe, ieescht een Koffe hab ekj dan mau Klock 10. Ekj proow nich too tiedich auntofangen met Koffe drinkjen. Jo. Un daut pausst soo fein toop met Koffe. Okay. So. Alright. Definitely mien go-to. Alright, so mien näakjstet. Woa ekj die loten proowen un dit es. Alright. Oh, daut es fein. So, dit nant sikj een Skillet. I'm sure daut haft een Deel veschiedne Wieed aun veschiedne Restaurants, oba daut kjeep ekj mie von Lisa's Café. Un ekj hab mie daut toom Tradition jemoakt, emma ver een Podcast Recording om 7 Uhr zemorjes bestal ekj mie äwa Phone een Skillet, foa ekj mie dän oppikjen, ät ekj dän hia opp dän Hoff ut un dan kom ekj hia no een Recording. So. Jo, no, un daut es, no, eent von de Dinja von Äten es daut daut een bät een Tradition woat, nä? Jo. Daut sent emma Dinja, wua du emma forwards no kjikjen kaust. Dee han jeweenlich noch Chili Morón bie, oba ekj sie een kjlien bät mäakjlich met Vegetables, so ekj bestal mie dee emma auf. Un usually wudd ekj een grooten bestalen met veleicht, jo, vea Eia doa bowen. So daut es soo halfway Protein, waut du dan kjrichst. De Potatoes, dee han jesunde Carbs bie. So, especially wan du proowst bät opptonämen met Muscle. De Potatoes kjennen noch halpen. Doa sent Champignons bie. Waut ekj es miene Vegetables aun talen fa dän Dach. Jo. Un waut haft dee bie? Haft dee Spakj ooda Chorizo? I'm guessing Spakj, nich? Wie sitt soo, dee haft Spakj, jo. Okay, jo. Oh man, daut schmakjt bloos soo scheen. Un ekj jleich, daut du de Eia bestalt hast, daut jie noch rut rannen deit. Oh man, daut es Man, daut haft krakjt jetroffen, wan dee nich wurscht jlikjen, dan wudd mien Rating ea noch raufkomen. Oh man, yeah, that's definitely, von aule waut du jebrocht hast, that's definitely Numma eent in taste. Alright. Daut heet, daut wurscht eemol de Wäakj äten? Usually. Well, waut ekj nu jeplont hab, es wada Meal Preps to doonen, wäajen mien Schedule es väl dolla enjestalt. So, ekj hab jeplont fa näakjste Wäakj to Freestikj mie actually homemade un soo to moaken. Alright. I mean, daut woat nich schwoa sennen, nä? No, that's pretty easy. Jo. Jo, taste kjricht daut eene huage Rating. Un convenience, so pretty easy, nä? That's pretty easy, jo. I mean, daut es nich een Drive-Thru, so motst noch nogonen. Du hast actually. Ooda es? Oba daut es een kjlien bät kjlien, wan du met een Truck foascht, dan motst du een poa Mol trigjbacken, om daut derchtotrafen. Oba daut schauft. Alright. Yeah, I mean, yeah, convenience, ekj wudd uk sajen, yeah, pretty good. And cost? That's a little more around, fa een kjlienen Tool es dee 120, so. Oh yeah, okay. It's a little more on the expensive side. So, I mean, yeah, for sure. Dee Tools fa waut du hia kjrichst, nä? Jo. Tools to fair. Wan du wurscht tus moaken, probably met, wudd doa noch väl billja komen. Oh, yeah, that's a good point. Oba du hast mea Tiet aun, so. Jo. Un dan, woo goot es daut fa die? Yeah, I mean, ekj jleew overall it's pretty good. I mean, es doa noch waut du brukst fa Broden, nich? Wan du conscious best wäajen vegetable oils un soone Dinja. Jo. Motst met oppaussen, oba, I mean, Eia, Eadschocken, dan een bät vegetables. Ekj jleich soo, echte Koobutta to brucken. Jo. Toom Broden. Right. That's really good. Jo. So yeah, no, daut es een kjlien bät dependent, oba overall, ekj wudd sajen, daut es pretty good. Pretty good fa diene health. Ooda woo feelst du nu dit? Pretty good. I mean, ekj sie nich jewant, soo tiedich emma Freestikj äten, nich? Jo. Soo sea. So, miene Moag es daut noch nich gaunz jewant, nich? Oba ekj wudd sajen, wan ekj eemol oppjewakjt sie, ekj wudd daut äten, I feel pretty good. Jo. So. Alright. Nu noch mien latstet. Alright. Oh, ekj hab hia een Läpel met to brinjen. Oba daut ieeschte, ekj kaun hia een bät eene Gaufel brucken. Okay. Oba daut ieeschte ria die dit bloos mol toop. Daut es bloos natural peanut butter, kjeen Solt, nuscht mank, un dan bloos natural yogurt. Daut toop mixen. Okay. Bloos daut eemol proowen. Daut wudd fa mie sennen, es wan ekj kjeene Frucht romstonen hab, dan wudd ekj daut bloos dit oppäten. Kjeen Granola, nuscht. Un dan noch een bät Frucht doabie, bloos een bät Seet doabie doonen. Okay. Jetzt, wan ekj dit Rezept mol utfinjen deed, aus ekj uk aunfunk en Gym to foaren. Jo. Dan wia daut, well, like, aules waut de huach en Protein wia, nä? Un dan Greek yogurt, jo, wia pretty good. Dan deed ekj bloos emma Greek yogurt un Granola, daut wia mien, neem ekj emma met no de Oabeit. Bloos miene Mama, dee fua emma enkjeepen. Jo, emma haud een mistake jemoakt, ekj deed emma daut seete Greek yogurt. Jo, haud een mistake jemoakt, jo, daut bloos plain. Un aunfank docht ekj, oh man, daut es mie soo schod, daut ekj hab Rewe Yogurt jekoft. Oba dan eet ekj daut een bät un dan wort ekj, oh man, dit schmakjt pretty good. There's something about peanuts butter un dan suren Yogurt. Daut mix fein toop. Es daut peanut butter waut nich Zucka bie haft? Jo. Okay. Ah, daut es waut ekj nu well froagen, wäajen how good is it for you, nich? Oh jo. Wan dit Oba soo nu, wan du nu daut äwaje Frucht noch mank dan, daut es dan, daut een kjlien bät dän. Daut aula nämen doonen dan? Sure, jo. Jo, oh jo, oba jo. Ekj docht nich, daut ekj ever wudd bloos plain Greek yogurt jlikjen, oba nu haud ekj emma een poa Mol soont jeprooft. Nu schmakjt mie daut soo scheen. Alright. Oba daut es uk wel soon Dinkj, du hast unlimited freedom, waut emma du, Krakjt. waut emma du mank west. Ekj wudd sajen, met de Frucht doabie, daut jeft noch eene gaunz aundre experience. Jo. Met dän texture, met dän flavor, waut du doabie kjrichst. Jo. Especially bananas and strawberries. Jo. Somehow daut mix soo fein toop. Jo, daut wudd definitely, jo, fa mie, daut wudd, I mean, fa de pancake, daut ekj daut aunfunk to äten, daut wudd emma mien Numma eent jewast sennen. Okay. Ekj wudd jieda Dach soo dit haben. Something soo dit hia. Convenience. I mean, this is very simple. Jo. Wan du aul de ingredients hast, waut diet die, 5 Minuten? Jo. Cost? I guess daut ieeschte es peanuts butter un yogurt. Jo. Wan du uk beides wurscht kjeepen. Jo, peanuts butter, daut es een Dinkj, daut. Wurscht sajen, kunn ekj más o menos kosten, wan du fa die een Meal wurscht reed moaken? Daut es eene schwoare Froag. Ekj wudd sajen, tweschen 20 un 40 Peso veleicht. Jo, ekj jleew jo, jo. Okay. Jo, daut wudd mie sennen, jo. How good is it? I mean, I don't know, met de Peanut Butter, doa sent Menschen, dee sajen, hey, dit es nich soo fein fa die. Doa sent Menschen, dee sajen, hey, dit es fein fa die, nich? So. Right. Jo, Peanuts Butter, daut es met on the fence. I mean, ekj wudd uk sajen, daut wan du soon toopjerieedet Peanuts Butter kjeefst, ooda daut, ekj weet nich, original. Daut es definitely aul wiet ea aus bloos straight up natural. Oba Oba wie wellen mol sajen natural, nich? I'm guessing daut es väl bäta soo. Jo. Woo feelst du die nu daut äten? Oh, ekj feel mie aul soo fein. Jo. Jo. Okay. Jo. No, I mean, daut es mien Kjarpa, daut es, dee wudd sajen, dan wudd ekj sajen, daut es soo fein fa mie. So, ekj wudd dise Rating, ekj wudd nämen wäajen overall peanut butter is higher in fat, nich? Jo. Oba, jo, I mean, I guess this is pretty healthy toom äten. Un een Sweetener, waut du hast, un daut es bloos Frucht, so. Jo. I mean, de Honich, dee moakt daut goot, nich? Daut schmakjt fein. Daut wudd schaufen, jo. Jo. Alright. So, I guess nu sent wie bie mien latste Deel jekomen. Daut wia dan nich something toom kjeiwen. Okay. Since ekj em Gym schaufen doo, jo, hab ekj dan Protein Powder un Malkj un aulahaunt soo. Soo leicht hastich gonen Protein Shake moaken, wan ekj een bät väl sie toom äten moaken. So, hast du utjefungen, waut de scheensta Protein Shake es? Ooda de, sorry. Waut Brand dän scheensten Powder moaken deit? Daut es tough. Daut es noch tough. Waut ekj hia bie hab, es een Brand, waut wie nu doonen met experimenting, waut wie probably selfst wellen vekjeepen. Okay. Met onse ieejne Brand. Un waut ekj hia noch bie hab, es Colágeno. Okay. Un Probiotics. Okay. So, ekj jlikj em zemorjes emma een poa Scoops, kjlandre Scoops von Protein en Malkj nenn. Nu hab ekj bloos almond milk, ooda almond water, I guess, daut es nich werkjlich Malkj, jo, oba un Protein doo ekj doa nenn, dan doo ekj een Scoop von Colágeno un een Scoop von Probioticos. Okay. So, wie mol seenen soo. Waut es dit? Chocolate flavored or? Jo, chocolate flavored. Schokomelk. So, jo, hab ekj kjeen Zucka mank, nä? Ekj jleew, de Protein Powder haft een kjlien bät. Okay. Kjlien bät Sweetener mank. Jo. Jo, daut haft fuaz something daut de Kjarpa daut jlikjt, daut sea. Ekj feel, feelt sikj soo, aus daut felt eenem fein opp, ooda daut Jo, ekj wudd sajen, feelt sikj sea nutritious. De Pulva, waut ekj nu brucken doo, daut es, du kaust met Protein Shake kaust du uk, hast du soo väl Freedom, du kaust uk noch fancy gonen. Daut es dän Snickers Shake, waut wie moaken doonen, ooda een Coffee Shake. Jo. Ooda ekj schauf nu groots met een Pumpkin Spice Protein Shake, waut ekj well rutjäwen nu to Hofs. Jo. Du kaust doa noch fancy gonen, daut es pretty simple. Malkj met Pulva, toop rieren, foadich, nich? So, jo, it's definitely convenient. Oba met een Taste, dan kaust du noch improving met veschiedne Ingredients. Jo. Oh jo. Un especially nu em Workout, dan wudd dit besonda scheen schmakjen. Un convenience, es bloos Pulva toop mixen, pretty easy. Yep. Cost, I guess, du motst eemol eene gaunze Ton voll Pulva kjeepen, nich? Oba It really depends waut von Protein du deist. Wan du von de diedre Markas deist, waut mea Quality bennen han, daut kaun die leicht bie 20 Peso opp Scoop kosten. Oh, wow. So, jo, Protein es definitely aun de diedre Sied, jo, Protein Pulva. Oba then again, daut jlikjt sikj goot met convenience. Daut es, wan du daut Pulva hast, du hast de Malkj, jo, nemst een Rieschje toop, 3 Minuten hast een Protein Shake, so. Un du brukst nich onbedinjt een Blender han. I mean, wan de Pulva es, waut leicht mixen deit. Jo. Kaust bloos en soone Buddel ooda even een Shaker Bottle, waut een kjlienet Boltje bennen haft. Right. Toom oppleesen. Jo. So. Un, woo goot es Protein Pulva fa die? Soo veschieden. Too väl, definitely nich fein. Dit wudd ekj sajen, daut aul in moderation consuming. Right. Un daut es uk emma bäta, wan du proowst dien Protein met Äten aun to kjrieen, nich soo sea met Shakes. Right. So, dit es Protein Shake es dolla convenience es sea huach versus cost and how good is it for you would probably een kjlien bät läaja sennen. Jo. Wäajen sea väl Protein Pulva dee han, at least dee waut scheen schmakjen, dee han mea Zucka benn. Right. Dee han mea Dinja benn waut nich gaunz soo fein sent fa die. Jo. Dee waut nich gaunz soo scheen schmakjen sent veleicht dolla organic, oba dee schmakjen nich soo scheen. Jo. So. Right. Un du hast hia noch poa aundre Dinja mank waut goot fa dän Kjarpa sent, nich? Collagen, daut es sea fein fa bone health, fa diene Hut. Moakt dien Hoa bosja wausen. Un Probiotics sent sea fein fa, so dee Probiotics waut ekj hia benn hab, wan du bloos dee Probiotics mixen deist met Wota, daut jeft een bät een Paste. Een bät soon, Okay. woo wudd ekj sajen? Met een Schmolzjet, ooda? Jo, een bät een Gel ooda soo, nich onbedinjt Gel, oba een bät soon, jo. Un waut daut deit, dee Paste, dee es, ekj hab en diene Darm nenn, nich? Un von doa doonen dee feine Bakterien waut en dien Darm hast, doonen von daut äten. Okay. Un so, overall dien gut health woat väl bäta, nich? Jo. Un waut daut deit es, wan dien gut health nopp jeit, dan deist du mea Nutrientes oppnämen von daut selwje Äten waut du äten deist. So. Alright. I guess met daut kaun ekj daut een kjlien bät utjlikjen daut Proteinpulva nich gaunz fein es fa die. Jo. Wan du een poa feine Dinja doa mank deist, dan es et aul. Right. Dan schauft et. Right. Na, dan sea goot. Wie woaren schwind eemol een Break nämen, aules toop talen. Un dan woa wie sajen, wäa Numma eent es un wäa, waut Numma eent es, un dan waut Numma latst es. Jo. Something so. Right, so, bie mie, mie sitt, daut haft aules daut selwje Numma jejäft. Aules 15. Jo, aules 15, so. Alright. So, daut es schwoa to raten. Oba ekj woa miene personal opinion, dee wie noch jäwen, waut ekj wudd sajen, waut de Numma eent wudd sennen. Okay. So, ekj dän Skillet, daut wudd ekj for sure Numma eent talen. So, I guess dän Cost hab ekj met je läach jeräakjent. Oba dee schmakjt, jo, schmakjt sea scheen, fein woam. Un Eia, jlikj sea Eia. So, daut wudd ekj definitely Numma eent jäwen. Un dan, well wie seenen, dän Shake Numma twee, wiels daut soo leicht es, dee Nutrients dan kjrieen. Dan Tamale. De Tamale schmakjen sea scheen. Un dan de Koffe, I guess, wiels daut es bloos een Drink. Oba, I mean, schmakjt nich schlajcht, oba compared to aule aundre, jo, daut wudd ekj de latste. Jo. Alright, that's fair. So, du hast bie mie 17, 17 un 16. So, de Chips un daut Hummus 17, de Pancakes 17 un dan daut Peanut Butter, Greek Yogurt un Fruit hab ekj en 16. Waut ekj daut ieeschte wudd nämen, sent Pancakes, for sure. Ekj jlikj Pancakes sea. Jo. Un krakjt dän Option waut du hast, un daut du kaust noch een Scoop von Protein Powder nämen, daut bie mie noch hecha. Jo. Un dan met de Ingredients waut du hast, daut wudd bie mie Numma eent sennen. Numma twee wudd ekj sajen, Chips un Hummus. Fa een Go-to Snack, ooda wan du no waut Soltjet hungren deist, un du kaust eene jesunde Chips noch kjeepen. Jo. Waut nich soo huach sent aun Sodium un, I guess, unhealthy fats, nich? Jo. Daut wudd ekj Numma twee. Un dan Peanut Butter un Greek Yogurt, daut wudd ekj Numma dree. Alright. So, von die kaust something vetuschen. So, een Dinkj mott auftuschen fa eent von diene Dinja. Oh man. Ieescht mol, woo steit Fab Stone? Well, weetst waut, ekj jleew, ekj wudd, weet, ekj wudd mien Hummus fa dän Skillet fuaz tuschen. Okay. Bloos de, I mean, de Skillet, dän wudd ekj nich soo väl kjanen aus de Hummus, wiels daut met je diera. Jo. Well, taste-wise, de aundre beid Dinja, dee sent sea aunjebungen. Okay. So, dee wudd ekj nich auftuschen. Got it. Un du? Man, I mean, daut es, ekj weet nich, waut von miene ekj wudd vetuschen. Weetst, okay, Tamales, ekj mott toojäwen, ekj hab, jleew ekj, een kjlien bät Addiction Oh, jo. developed to Tamales. Jo. Oba ekj wudd probably sajen, wan ekj wudd sajen een Espresso Shot, daut meent dan nich Coffee, nich? Jo. Daut es. Okay, so ekj wudd een Espresso vetuschen. Fa, man, ekj sie soo tweschen Hummus un de Pancakes. Jo. Ekj wudd dän vetuschen fa de Pancakes. Jo. Alright. Yes, sir. Jo. Well, dan, jo, nu rätst von, jo, daut du best met addicted no Tamales. Aha. Jo, daut soo met, best met Peanuts Butter. Okay. Ekj mott best jieda Dach Peanuts Butter haben, oba daut es uk aul nich mea eene jesunde Addiction, oba jo, no, daut denkj ekj, Äten jeft eenem een Deel Freid, oba daut kaun met Moot doonen un met, especially, daut nich äwadoonen. Jo. Daut kaun een sea goodet Dinkj en dien Läwen sennen. Un met aundre Menschen toop. Right. Daut es soon Dinkj, wan du scheenet Äten hast, jo, met Menschen, waut du, well, met Menschen toop äten, waut du Frint met best, jo, daut jeft ieescht soon sea feine, jo, connection. Right. For sure. So. Oba jo, I mean, mie lat soo hungrig woaren von dee, nä. No. Right. Väl Äten, wie bliewen. Jo, so, daut Video es fa aul de Bachelor. Un dan hab een kjlien bät Ideas, waut jie wudden kjennen moaken ooda kjeepen. Jo. Un dan, jo, lot ons veleicht en de Comments, waut june go-to Snacks sent. Jieda Mensch haft siene Dinja. Yep. Schmakjt aula scheen. Exakt, meist aula. Jo, meist aula. Wan de Tomatoes ooda Marrones bie sent, daut du daut nich aunfoten, oba. Actually, jo, waut es een Food, waut du veheftst nich wurscht äten? I mean, wan daut sea onjesunt es, dan wudd ekj bloos nich doano foten. Wuarom sent? Uk wan daut soo scheen schmakjt. I mean, weetst, wan ekj, soo, wuarom sent, äwa Honich sea seet es, dan even wan daut fa een kjlien Stekj scheen schmakjt, ekj feel mie fuaz soo prost äwa. Daut ekj wudd bloos nich mea. Timbits? Jo. Timbits? Dude, jo. Doa wurscht nich no foten onbedinjt. Ekj wudd veleicht een äten, weens wan daut es nich wieet. Right. Oba ekj wudd soo denkjen, jo, daut wieet nich wieet. Okay, so, fa wäa nich weet, waut Timbits sent, daut es Tim Hortons, daut sent kjliene Boltjes, nich? Waut du, I guess, sent daut dee mea von de Donuts? Nämen dee doa rut? Daut es waut am aunjefongen haft, oba nu jlikj mie dee bloos noch apoat. Okay, jo. Ekj wudd sajen, ekj wudd soo lang nich ieescht waut aunfoten, wan doa een coola Tomato bowen es. Jo. Marrones schauft to äten, oba Jo, no, daut es, jieda Mensch haft siene Dinja, nä? Jieda Mensch haft siene Dinja, exactly. Jo, oba dankscheen fa horchen. Habt eene goode Wäakj un Yep. wie woaren ons hia mol aula, onse Schiewen aula utäten. Jo, un dan räd wie näakjstet Mol wieda. That's right.